wethu uNkulunkulu namandla Camata wokhokho. Yes Lord. Oh Baba. Abangabethu kuba senziwe asakwazi ukuzamkela izinto ezizezethu kodwa ndiqinisekile into yokuba xa zinokubuya ingqondo sibuye ingqiko zethu singabamkela abaprofeti bethu ngokufanayo nabaprofeti abakwiBhayibhile. Ndithetha mna ngabaprofeti abafana noBaba Simon Shivangu, ndithetha mna ngabaprofeti abafana noBaba Ushange, abaprofeti abafana noJohn Masowe, abaprofeti abafana noBaba Babalola Joseph, ndithetha mna ngabaprofeti abafana nomama uAna Makhetha Matsuba, uNondata, uMgijima, uZingaba Muhambi, uNyana kaRuben Bukhambi. Oh, hey, uNcele kaMakhanda kaloku, uMqarhu Vambane, into isithi xa ikhokela abantu ithi theni kamata tayidala ijibu sifuba sibanzi lusinga lujoji inkomba nengedama bathunze kumnyama sele sifungile. Lo vangeli kaNcele kaMakhanda yole namhlanje ibanjwe nguprofeti uRhadebe ingqangqa nkwili izimveze ezinye. Mthimkhulu yekaloka bemadoda umasabathe komunangodo uRhadebe ungelengele kanti abantu abamaziyo udonga lomona umafelemini umthunzi wabantu into yakhula iqinga yamelisika phansi kwenzuqolo yenhlupheko kumprofeti wakwantu uSandro Sanyaliso umphengululi wengxaki lenkcubeko lilizwe yekaloka waprofeti wayo komdlamleli kwenkantolo uGogo Mansumba umprofeti wakwantu wathi Yesu hlubalile uYesu ngelengele uYesu masabatha esabathi komunengodo zawo kaloku isizwe nesizwe sinenkokeli yaso yekaloto sikhokhelwa nguRhadebe yekaloto sikhuphule ngudonga lomona kawuthunge ethole lethuna kawuthunge mani. Ndiyabonga kaloku ukhululeka rhulumenini nawo wam mbongi yam ngoku ndigabulela izigcawu ugabulela imandonde ndondela
indlebe umafuza fulana njengelifulankula ihluba lihle injongononkala madoda isikhakhamela simnomba ukutsola emahlubini esisizukulwana soba ugaqweni into zobenjamin into zosamueli mfondini yena uzovelela phala embekweni ezalwa yinto kasilabhethi umkhonzisizwe into kangeko usolukalulo wazokhulela kapa gugulethu phansi kwesandla esinamandla senkondekazi umanyawo uzuthathu ndaye kanti yena unina engumasikhomba umhlatyana intombi yakwalanga umprofeti uRhadebe lo ukhulanga umntana oyinkathalo zobhida amagqirha kanti lona ubizo walamkela ngo-2008 mayabe levangeli masosha mayabe ningethumoya ngenxa yezaqhithi nengqithelo eniya kuhlangabezana nazo endleleni niyibonile njini uqondiso sebenzani ngeyona iqhobela indlela ebheka phambili ningabuyi mva masosha